Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresita Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Mahalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalalan, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Eileen Sanchez, Randolph Sanchez, Joselito Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, Jason and Jane Dabu Narido, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Nolly Lagman, Hil Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Kevin and Shelo de los Santos, Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Kenneth and Curvy Mendoza, Corazon, Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando. Para king birthday nang Elan Aguilar de Jesus. Wedding anniversary da di Yeyet and Dondon Serrano. Para king makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody and Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Venus Remedios, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layu, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitu, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Mar Carmela, and Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Jay Carreon, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juvie Sason, UG and Marie Chris Sason, Allen and Maneth Manglalan, Francis Dabu, Apoles and Peaches Ocampo, Amelia Rosario, Laverne and Maureen Lumanog, Army and Connie Ducot, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jan Alfred, April Aliana Marie, Anika May and Alfredo Kayanan Jr., Al and Lizelle Bitug, Titus Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Kiel Joshua Cabalia, Sol Yap, Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, John Edward Mariano, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungul, Miguela David, Marites Sebastian, Terry Davis, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Alberto Santa Rufina, Charlize Gonzalez, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Alasco, Joshua Salm Parbo, Alejandro Coronel, Fatima Sason, Francis Lasco, Milagros David, Elba Kayanan. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marshal, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Amado Ramos, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jesus Soriano, Maria Castro, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Juliana, Mario, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Julieta, Hope, Karel, Joanne, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tess, Zita, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Norma Diaz, Maria Castro, Aurora, Jose, Nuki, Wilfredo Dizon, Manuel, Petronila, Maximo, Gil, Domingo, Melba Bautista, Victor Mendoza, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Mariano, Paula, Eddie Yap, Nolis Saluados, Maxima, Raymundo, Francisco, Domingo, Herminia Kayanan, Dolores Castro, Eteliana de Dios, Maria Mendoza, Marcelino Dubal, Doctor Michael Liangco, Rafael Laksamana, Herminia, Adolfo, Maxima, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimu. Kaluguran kung kapatad, susundu tamu pa murin ing pamagmasusi king panaun na ning pamanyubling mebie. Ing Ginu tamung Jesucristo, sinubli yang mebie ibat king kamatayan, aban kanita pagdala na katamung bayung bie. At kaniting kapagmasusyan, ganakan tamung pasibayu ing kekatamung kasalanan, dapot king kapatawaran na ning Apung Ginu, meging tamung anak na ning Dios. Nya mipisikan tamung pasibayu king banal a danum, tanda na ning kekatamung binyag. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine, Fili unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipede praevigationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Quoniam salus sanctus, salus Dominus, tu salus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarian na ning ligaya mu, ban ing malukang kawan mu akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan ding pastul mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Pedro, a mikatmuan king Banal a Espiritu, nganang mekibat karela, Makamal a pamuntuk at makatua na ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu at nung makananu yang kinayap, sukat yu nga balu, iko ngan, at pati na ing mabilug a balen ning Israel, king iting tau makatalakad ya keti king arapan yu, at lubus yang kinayap king lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus at pepasublian nang mebie ning Dios. I Jesus, ya itang amanuan ning kasulatan. Ing batung sikwil yu, ikayung manalakad bale, ya kabud ing maging maulagang batu. Keya mu bukud mayakit ing kaligtasan, uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti king yatu, bukud mung king lagyung yan, karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Tutuki tamu pu. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa king manalig king kaparang tau. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa karing pamuntuk da ring tau. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan ing sikwil dang batu ring manalakad bale. Ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makiraraptanan king tune makapagmulalang lawan. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa. Ibat king templu, Tanggap yang kanwanan, Ginu, ika ing kakung pasalamatan. Uling kakung panalangin kekang dimdam, layun mu kung pepagtagumpayan. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Batung sikwil da ding magobra, meging batu yang mayulaga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na katamung kaluguran, inya mayayaus tamung anak ne ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan obat ing yatu e na katamu kikilalanan ya ini. E ne akikilala ing Dios kapilan man. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan anak na katamu ning Dios. Dapot e pa malino nung nanu ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing keyang tune sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring kanaku, at ding kanaku, balu ra ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Pariseo, "Aku ing mayap a pastul. Ing mayap a pastul makasadya nang idaun ing bie na para karing keyang tupa. Ing makiupa, anti ning aliwa ya ing talagang pastul, at e la keya ring tupa, lalakwan na la, titiplad ya neng akakit neng daratang ing asung gubat. Inya ing asung gubat salakayan na la't isalbag ding tupa. Ing taung makiupa, titiplad ya uling makiupa ya mu, at ala yang sariling masabal karing kayang tupa. Aku ing mayap a pastul. Nung makananung ing Ibpa balu na ku at aku balu king Ibpa, makanyan ku la naman balu ring tupa ku at ila balu ra ku. at makasadya kung mate para karela. Atin ku pang aliwang tupa ala pa king kural a iti, deti man kailangan ku lang tairan. Pakiramdaman da ing siwala ku, at mikametung na mung kawan lalam ning metung mung pastul. Ing Ibpa kaluguran na ku uling makasadya kung idaun ining bie ku, ban keta tanggapan kung pasibayu. E na ilako kaku ning ninuman, idaun kung kusang lub. Anti ning atyu king upaya ku king idaun ku, atyu naman king upaya ku ing tanggapan kung pasibayu. Iti ya ing inutus nang daptan ku ning Ibpa. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kalisangan. Ano po? Kalisangan. Diyos ko. Nung e yu pu buring malisangan, e kayu pu magpari. Diyos ko, susulud ku doble-doble. Nung pwede pu sanang magmisang maka-shorts, ne po. Biru mu pu, pero malisangan pu, dapot pagmasusyan tamu pa murin ing tula na ning Paskua, inya Happy Easter pu kekayu ngan. Kaniti pung kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie o ining kekatamung fourth Sunday of Easter, ausan taya pu ini anting Domingo na ning Mayap a Pastul. Uling papakit at pawaga ne kekatamu ning Ginung Jesucristo ing sarili na anting mayap a pastul, ngana, "Aku ing mayap a pastul." Nanung buri nang sabian ning Apung Ginu? Mayap ya mung pastul nyang panaun na, sesese na katamu pa ngeni kapamilatan ning pamamastul na, nanung buri na pung ipayabut kekatamu ngan? Inya pung minsan, mekipag-birthday ku pu ketang dating parokya, anyang atyu ku pu king Angeles. Mekipag-birthday ku pu king metung a matuang babai, 70 years old ne pu. At mebalu ne. At na pu kasakit pu ing mag-birthday ngeni, ne pu. Dati pu potang mag-birthday ka, maglutu yang Shanghai i ma mu, ampo pung spaghetti, ampong pansit, ataran mu la mu resiping bale, milabas ne ing birthday mu. Ngeni ali, kailangan mu pang manarkilang function hall, ne pu? Kailangan mu pang pa-cater. Ala pung marok karin, nung talaga naman, buri yu pu talagang pasayan ye ing mag-birthday. Inya pin pu, ding mag-birthday mu naman pu ngeni, ning kaypu ring magdibu, e la pa pu kontento ketang karelang function hall ampo ketang catering, ne pu? Talagang magpa-pictorial la pa, ne? Balamu talagang kakasal la. Ala pung problema karin. Nung talagang sadyang mipanganak kong makwalta, ala na ku man mung akarapat, ne pu? Pero, ing buri ku pu sabian, ini pung 70 years old a ini, aba, mig-birthday ya, bilus na ngan ding kayang anak, itang buri de talagang pasayan, inya pu at nang karagulan a party, balamu mu pu metung a kasal. At mipakirut ku pu, ini pung 70 years old a matua, aliwa mu pala ring kamag-anak na ilang ating dance number, atin ya namang dance number ing matua, ne pu? At aliwa mu pu itang dance number tinerak ya, atin pa pung song number. Anya pung migkanta ya, mipatalakad ku pu king kanaku luklukan. Anya pung kakanta ya, kingwa ne ing mikropono, ot anya pung matas ne ing kakanta na, liyad-liyad ya pung makanyan, ne pu? Tinuknang ku pung mengan, pintalan ke ing matua, ngaku, "Apo, balu ku ning idol mu," ngaku. "Ninu a mu?" ngana. "Pilita Corrales," ngaku. "O, balu mu, o balamu potang magkanta ka, tilapia ka liyad-liyad makanyan," ngaku pu kaya. Potang idol tala, pakiapusan tala. E makanyan? Inya pung iingkung ku. Metung pu karing paborito na pung pantalun. E ya pu pagawa nung pa-slim ing pantalun na. Ing pantalun na, bell bottom. Ninu pung idol na kanita? Elvis Presley, ne pu? Pakiapusan ne, uling talagang buri ne at idol nen talaga. Inya pung anak ku pang malati, elementary ku pa, metung pu karing pakiapusan kung hairstyle, yapin pu deng Backstreet Boys, ne pu? Talaga pung ing karela pung buak, kimpi la. Ing kanakung buak, kimpi ku naman. Talagang ne katulid pu ing Pitna na pu keni, deiga ne pu ing delanan da di Moises king Red Sea, ne pu? Talaga pung libutad ya pung makanyan. Potang idol mu la, pakiapusan mu la. Potang titingalan mu la, ing aus keka, fan. Plural, fans. Ing kekang tatangalan, yang kekang pakiapusan. Pero ing maragul a problema kekatamu, kaluguran kung kapatad, potang atin tamung titingalan metung a tau, manatili tamu mu ketang panlual. Neng kayang gata na ketang makiapus, idol ke kasi ne kagaling magmalan. Idol ke kasi ne kagaling mamustura. Buri keng pakiapusan kasi at ne kagaling manyukle. Ing Domingo na ning Mayap a Pastul, papakit na kekatamu ning Ginu, na agyang pang atyu ne banua ing Apung Ginu, tinubud ne kekatamu ing Espiritu Santo, ban kanita mitubud yang mayap a pastul. Mitubud yang taung pialimbawanan tamu. E mu king pamagmalan, e king panlual a panlalawe, nune detang tangalan tamu king karelang kayapan. Inya pin, kaluguran kung kapatad, ninu ring tatangalan mu king bie? Ninu ring idol mu? Sana i-idolize mu la, e uli na mu nitang nanung susulud da. Sana pakiapusan mu itang karelang mayap a panugali. Alimbawa pu, ding mumunang tinubud na ning Apung Ginung mayap a pastul kekatamu, ding kekatamung pengari. Ila ding mitataid kekatamu. At sana, ila mu rin ding magdala kekatamu ketang kayapan, ban kanita itang kayapan a ita idala na katamu king tune mayap a pastul. Aganaka ku pu, anya pung anak ku pang malati, kasagsagan na pu ning kasakitan na ning bie. Metung pu karing tiru da ring pengari mi yapin ini. E baling dumanup, e tamu sana manako. E baling dumanup tamu, e tamu mu sana manako. At oyta pu ing meging metung karing prinsipyu ku king bie. At oyta pu ing meging prinsipyu kung tikian ku karing pengari ku. Nung nukarin nanu man ing dalanan kung kasakitan, nanu man ing delanan kung kasakitan, agyang makananu ka sakit, e ka mamurait. Agyang makananu ka sakit, e ka manekas. Agyang makananu ka sakit, e mu su-shortcut. Inya oyta ing metung karing ugaling penikwanan kung pakiapusan karing kanakung pengari. Kaluguran kung kapatad, ninu ring idol mu? Neng kai pu reng pari ilang kekatamung mayap a pastul. Ing kutang ku kekayu, ot buri yu la ring pari yu? Ay, Among, idol ke ya pu itang pari mi. Magaling ya pung manaral. O nung e ne magaling manaral? O nung makatundu ne? E yu ne tangalan? Ay, Among, buri ke pu ing pari mi, andat okasyun mi pu king bie, atyu ya pu keng bale. O nung e ne mumunta keng birthday mu? Nung e ne mumunta keng anniversary? E mu ne buri? Kaluguran kung kapatad, ngana pu nitang teacher mi keng seminaryo, the best homily that a priest can give is his life. Ulitan ke pu ita. The best homily that a priest can give is his life. Itang e pa man magsalita, e ya pa man tatalakad, ma-inspire na ka king pari mu. Inya sana, kaluguran kung kapatad, ing mumunang panagkat kekatamu, mantun kang tangalan mu, mantun kang i-idolize mu, e king panlual, pantunan me itang binie na ning Apung Ginu keka, ban tangalan mu ing panugali na ning taung ita, ban kanita king kayapan a pakiapusan mu, idala na ka king Apung Ginu. Kadua pu, kabang pakiapusan ta la rening tatangalan tamu, sana aintindian tamu na ating makalawe mu naman karing pamibie-bie tamu. Atin pung kesabian, ikayu pung pengari, children seldom listen to their parents, but they watch their example. Ulitan ke pu ita. Children seldom listen to their parents, but they watch their example. Dakal na pung magreklamu kekayung pengari pu ngeni. Ne po, dakal pung magreklamu kekayu, "Among, ding anak pu ngeni, e na la pu biasang makiramdam." Tutu pin naman. Kanita pu, ustung kakatak ya i ima ku, e ka pwedeng makibat. Ay, Diyos ko, matampaling kabalungos, ne po? Pero ngeni, kakatak ya ing inda, kakatak ya naman ing anak. E pu makanyan? Adwa ya sinabi ing inda, 10 ya sabian ing anak mu, at kapamakibat da reng anak pu ngeni, ne po? Inya pu sasabian da reng pengari, "Among, e na la pu biasang makiramdam." Pero tandanan yu pu, e la man makiramdam king sasabian mu, lalawen da ing alimbawa mu. E la man makiramdam ketang sasabian mu karela, nung nanung klaseng pamibie-bie ya ing pakiapusan da keka. Inya, sana pu ituru yu la pu ring kekayung anak, e mu kabud king salita. E yu mu sasabian karela nung nanu ing ustu ampo ing mali, ipakit yu karela nung nanu ing ustu at paiwasan yu ing mali. Ing sakit pu karing pengari ngeni, e la maging mayap a pastul. Ing bala da pu king pamaging mayap a pengari, nanu? Itang ibie mu ngan ing buri na ning kekang anak, ibie mu ngan ing luhu na ning kekang anak. Ban kanita sabian na ning anak mu, "Love na kung mami ku, love na kung daddy ku." O, ba't love na kang mami mu ampo i daddy mu? Kasi itang buri ku bibie da. Neng kayi pu ikayung pengari, mali na la ring anak yu, kakampian yu pa. Mali na la ring anak yu, pagtanggul yu pa. At tandanan yu pu, potang makanyan ing gagawan yu karing anak yu, mali na la, pagtanggul yu la pa, potang datang ing tumua la, at gawa lang mali, gawa lang krimen, bala da ustu, ipagtanggul deng mali. Ninung mikasalanan? Ikayu. Itamu. Nya sana pu, kaluguran kung kapatad, kapamilatan na ning alimbawa yu, kapamilatan ning kekayung alimbawa, ituru yu la king ustu ding kekayung anak. Uling ing mayap a pastul, tinubud na kayu ikayung pengari, ban kanita kapamilatan di ring kekayung alimbawa, akit da ing kayapan. Neng kayi pu ikami mu namang pari, ne pu? Nanu pung buri yu karing pari? Tang pakalian da kayu keng omilya? Potang mimua ya ing pari kekayu, iustu na kayu king kekayung kamalian, ing sabian yu king pari, "Ay, marok ya ugaling pari ngayan." Pota galang bala yu, arkilan yu kami. E ya pu makanyan ing sasabian na ning ebanghelyu. Nung mantun kayu pung paring kabud mu mapanupaya, nung mantun kayu pung paring potang atin kayung maling gawan e na kayu iustu, e yu pu kailangan ning pari. Bala yu pu kasi neng kayi, kaybat nang migmisa ning pari, kaybat yan dinen stipend, ala neng pakialam. E ya pu makanta. E yu na ke man pu uupahan. At e yu pu dapat isipan na uupahan yu kami. Uling ngana ning ebanghelyo, ing uupahan a pastul, ala yang pakialam karing kayang tupa. Inya pu ding pari yu, iustu da kayu king kilwal na ning misa, agyang pang kayari na ning misa, atin ya pang lilingun na ning pari king parokya, buri na sabian, atin yang pakialam kekayu. Ing pari potang ustu na kayu king kamalian, potang kamuanan na kayu ban kanita iustu na kayu, buri na sabian, kaluguran ne ing parokya. Inya pin sana, potang iustu da katamu, e ta mimimua. Kasi buri na sabian, potang iustu na ka, kaluguran na ka. Ikayung anak, nung ustu no man ding pengari yu, e na ko dadakdak. Nung ustu no man ding pengari yu, sasabian da, "E ka pa'y bengi." Ing pakibat mu, "E, mako, katua ku na." Buri na sabian, kaluguran da kayu. Potang sasabianan da kayu ring pengari yu, "O, ing gadget mu patingapu na ka." E ko mimimua. Buri na sabian ding pengari yu, e la upahan. Atin lang pakialam kekayu. Nya kaluguran kung kapatad, agyang pa pung lalawe tamu karing mayap a pastul king bie tamu, itamu mismu, maging tamung mayap a pastul. Ban kanita potang lawen da katamu ding anak, akit da king pamibie-bie tamu ing mayap a alimbawa. Katataulian pu, minsan atin ku king Angeles pu, atin ketang dating parokyang penibatan, atin pung metung a magserbis amban, mga ranging 35 years old. A nung nukarin, ing istorya na pu ning bie na, i ima na menakit yang aliwang lalaki. I tatang na menakit yang aliwang babai. Likwan da la. Melakwan la pu ring kapatad na kaya. At anya pung lapitan na ku minsan, balaku pu tuknang neng mag-serve keng pisamban uli na ning bayat na ning kayang daralan. Balaku pu magpalwal yang sakit lub king pikakasama na la ring kayang pengari. E nya pung lumapit ya pu kanaku, ngana, "Among, kaluguran ku la pu ring pengari ku," ngana. "Pero king gewa da pu ngeni kanaku, pepakit da ing alimbawang e ku dapat pakiapusan," ngana. "King gewa da kekami ngeni, pepakit da ing alimbawang e ku dapat pakiapusan. Ustu nga ku pu ing mika pamilya, ustu nga ku pu ing mekiasawa, agyang makananu kasakit ing bie, e ku lalakuan ding pamilya ku." Nanu pu ing buri ku sabian? Okay itang manakit kang idol, tukian me ing bie na. Okay itang akit mu king sarili mu ika maging kang mayap a pastul. Pero tandanan yu pu, makananu yu la man i-idolize ding kekayung pengari, makananu yu la man tangalan ding kekayung pari, makananu yu la man tangalan ding taung akakit yung mayap, datang ing aldo mamalpak la rin. Datang ing aldo manakit kayung marok a alimbawa. Datang ing aldo agyang pari ya, agyang pang pengari ya, akit mu ing marok a alimbawa karela. Bakit? Tau la e. Pero ing sasabian na ning Apung Ginu, potang ding e gana-ganang tatangalan mung mayap, papakit na lang matsurang alimbawa keka, e na ka lalawe karela. E mu la pakiapusan, agyang pang pengari mu la, ustung marok ing karelang gagawan, e mu pakiapusan, nukarin ka lumawe, lumawe ka king Ginung Jesus. Lumawe ka king mayap a pastul. Potang ing pari yu marok ne ugali, potang ing pari yu lupa neng pera, potang ing pari yu e na masanting ing alimbawang papakit na kekayu, e ye pakiapusan agyang pari ya. E yu pakiapusan agyang madre la. E yu pakiapusan agyang relihiyoso la. Ing gawan yu, lumawe kayu king Ginung Jesus, uling iya mu kabud ing consistent king kayapan. Nya kaluguran kung kapatad, o yan pu sana ing bakalan tamu kaniting Domingo na ning mayap a pastul. Mumuna, mantun kang taung pialimbawan na tukyan mu. Kadua, ika mismu, maging kang mayap a pialimbawanan karing aliwa. At katlu, potang ding e gana-ganang tatangalan mung mayap, matsura na ing karelang alimbawa, agyang ninu pa ila, e mu la pakiapusan. Lumawe ka king Ginung Jesus, iya ing tune mayap a pastul. Amen. Pasyag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Maganaka ya ing Ginu kekatamu, uling mitutubud yang mayap a pastul, mayap a pialimbawanan, ban ituru da ing dalan kekatamu papunta kaya. Inya manalangin tamu at iyampang tala ring kekatamung kayadwanan at ngatamung sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pastul a ing tungkul da, ya ing antabayanan de ing kawan nang Kristo king lagyu na, i Papa Juan Pablo, ing kekatang arsobispo, at ding sablang obispo, para karing pari at relihiyoso, at ding sablang aliwa pa a ating dake king obra nang pastoral ning Santa Iglesia. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mayap, karing aliwang kural tupa, para karing iglesyang Kristianong atin na king dalan ning pamisanmetung, at para karing anggang bisang makiramdam king katutuanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tupang melili, para karing lihim mamako king iglesia, para karing sablang pagdulapan nang pisanmetungan, makapadurut keya ing mayap a pastul, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing asung gubat a babala king kawan, para karing pasakit karing talasalpantaya, ding magkapilit papanahimik king relihiyun at ding sablang misasara karing karelang balugbug king siwala nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu karing panalangin mi, O Ginu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun, ing tula at ing pagal ning aldo-aldo, matampang matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, pagkalub mu ing apamatulan da ka kapilan man king kapamilatan da reting misteryo ning pangakabus, ban ing pamisundu ming alang tuknang king obra ning pamangabus mu, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King pamidaun na king katawan na king altar na ning krus, miyalilan lang ganap a sakripisyo ring ain ning matuang tipan, at king pamiyampang na keka king sarili na para king kaligtasan mi, ya pa murin kabud ing pari, at ya naman ing korderong miyampang king altar. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Splendidi sunt caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus. Ika pin ing banal, o Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ne ing bie na king pamailasat kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, o Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, o Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Sinubli Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, kambe nang Santiago, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, Ibpa mayupaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang dangal at ligaya keka mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan king Ibpa, a nung nu na katamu papastulan papunta ning mayap a pastul, maus tamu kaya karing amanung tiru na. Itamu ngan pu, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisan metungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing kekatamung mayap a pastul, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya kaniting banal a pamitipun. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mipnung lugud ing kawan mu, at ding tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu, papangaintuliran mu lang tairan king pastulan a alang kapupusan, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin ku pung ditak a pakisabi, ne pu. Apansinan ku pu, pane pu potang kaybat na ning misa. Ume na kayu king kapayapan, midaun ning banal a misa, aleluya, aleluya. Salamat king Dios, aleluya, aleluya. Unahan ko pung mama ko, ne pu. Unahan ko pung mama ko. Balamu mekawala ta king kural, ne pu. Nung pakisabi ku pung mayap, ditak mu pung pakisabi. Uling ing altar ya pu sentru na ning misa, ing ating obligasyun pung mamuge ing pari uma ne. Nung malyari pu, kayari ne pung inuma ning pari, karin tamu pu mako. Ne pu? Pota pung uma ne ning pari, itamu man pugayan taya, magbau tamu pu king altar, anting kapasalamatan king Dios a midaun king bie na at binye ne ing sarili na kekatamu. Ing altar, ing lamesa yang sentru na ning kekatamung misa. Inya pu, potang kayari na pu ning final blessing, panayan taya pung muma ing pari, potang muma ya, magbau tamu mu naman, at karin tamu pu, malyari ta na pung muli. Okay mu pu ita? Salamat pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Paganaka ning mayap a balita, maganaka ing Apung Ginu. Agyang meitas ne banua, tinubud ne ing Espiritu Santo, ban kanita dena na katamung alimbawa. Ninu reng tatangalan mu king bie, pakiapusan mu la panugali. At ika man maging mayap kang pastul karing aliwa. At potang ding tatangalan mu king bie, agyang pang ninu ila, e na la mayap a pastul at mayap a alimbawa ing papakit da, e mu la pakiapusan. Lumawe ka king Ginu, uling iya ing mayap a pastul. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni, kambe na ning mayap a pastul. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.